Pais lawm, peb tsis nyob. Tab sis nws cov no yug no nyab, no ne. Ces koj pom lub no yog nkaus nws, nkaus nws qhov lub nws yug ces. Kuv yawm no haib zog los. Ces zoo no, cas thib tsis tseeb tsis tau siav thiab. Siav mas ntshe mag noj ib lub kiag lawm. Cov tshuaj qaib mus no. Los kuj tsis mus yug dej li, cov mos tiag cov tshuaj qaib no. Tim no, zos no haib tiag tiag. Tas no los peb rov qab mus puag nram Tsis Maim zos ne. Tiam sis tuaj pw cov hotel no ne haib tiag tiag ne. Puag saum taw roob siab tshaj plaws Hmoob zos ne. Puag saum taw roob kiag no mas haib tiag tiag. Koj pw Hmoob cov hotel saum no mas koj tau qaib noj, qaib vom, zaub Hmoob, kib zaub yus noj tib si, qab tag tag. Has yog koj pw tej hmab tej su mas yog khoom tsis qab li ne, sib peb cov Hmoob. Ces no yog lwm na, tias tomato na, tias yog puas yog tomato tsis paub thiab. Nyias Hmoob muaj nyias ib qho thiab. Tej tsawb no, tej pob kws no, cov no txiv lws no pob. Nyob tsheb tas os. Sib thiab. Pais yuav tej tsawb zoo tag tag, tsawb tej lub hav no. Suav twg? Tsis pom nws nyob puag pem. Nws mus, nws tseem tsis tau xav mus, peb rov qab mus. Nws tseem los saud. Pais, peb pais. Lub xum no haib tiag tiag na. Tuaj pw muaj ib lub tshav no thiab, tej ntshe txog txog pas lawm thiab, yuav tsuas yog lub tsev no thiab. Siab.